marka hikayelerinde Eylül 2017'de Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulan ve kuruluşunun 9. ayında dünyanın en hızlı unicorn'u yani 1 milyar dolar değerlemeye ulaşan şirketi olan elektrikli scooter markası Bird'ün hikayesini anlatacağım. Türkçesi kuş olan Bird markası daha önce uzun süre Uber ve Lyft'te yöneticilik yapmış Travis Van der Zanden tarafından Kaliforniya'nın Santa Monica şehrinde Eylül 2017'de kuruldu. Santa Monica ya. Santa Monica'da insanlar anlasın yani. Baştan alıyoruz o zaman burayı. Tamam. Kaliforniya'nın Santa Monica şehrinde Eylül 2017'de kuruldu. Bird kuruluşunun 9. ayında yani Mayıs 2018'de Sequoia Capital'dan aldığı 150 milyon dolarlık yatırımla 1 milyar dolar değerlemeye ulaştı. Girişimcilik dünyasında son dönemde en çok konuşulan iki kategoriden birisi micromobility dediğimiz mikromobilite, diğeri ise paylaşım ekonomisi yani rideshare economy. Bird iki kategoriyi de sahiplenen bu yeni markası ve girişimiyle birlikte şu anda dünyanın en hızlı büyüyen girişimlerinden birisi. Cep telefonunuza indirdiğiniz uygulama ile size en yakın olan elektrikli scooter bulup üstündeki QR kodunu okuyarak kullanabilir ve istediğiniz zaman bu aracı istediğiniz yerde bırakabiliyorsunuz. Sistem çok basit bir şekilde böyle işliyor. Dünyada son dönemde gelişmiş ülkeler dahil ekonomik krizlerin yaşanması ve özellikle global warming yani küresel ısınmanın tartışılır bir noktada olması hem paylaşım ekonomisinde hem de doğa dostu daha ekolojik girişimlerin, startupların çıkmasında çok önemli bir etken oldu. Çok hızlı büyümeye devam eden Bird son olarak Ekim 2019'da aldığı 275 milyon dolar seri D yatırımı ile birlikte 2,5 milyar dolar değerlemeyi geçti. Amerika'da ilk otomotiv üretim şirketi 1895 yılında kuruldu. 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başlarında kurulan yüzlerce farklı otomotiv üreticisi 20. yüzyılda otomotiv endüstrisini dünyanın en büyük sektörlerinden birisi haline getirdi. Dünyada iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar otomotiv sektöründeki büyük oyuncu 20. yüzyıldaki sanayi devriminde çok büyük birer marka haline geldi. Ancak 21. yüzyıldaki teknolojik gelişmeleri yakalayamadılar. Otomotiv sektöründe 21. yüzyılda teknoloji odaklı, doğaya önem veren ve daha ekolojik yeni nesil Tesla gibi startuplar hayata geçmeye başladı. Teknolojinin ve özellikle akıllı telefonların hayatımıza bu kadar girmesinden sonra micromobility dediğimiz mikromobilite kategorisinde Bird gibi öncü markalarla birlikte son yıllarda çok hızlı bir büyüme ve inovasyon yaşıyoruz. Dünyanın ilk elektrikli scooter markası olan Bird, Ocak 2019'da Bird Cruiser adını verdiği bisiklet ve moped arası yeni nesil aracını da hayata geçirdi. Mikromobilite kategorisinin öncülerinden olan Bird markası 2017 yılının sonlarına doğru kurulmuş olmasına rağmen milyarlarca dolar değerlemeye geldi. Ancak 2019 yılının ilk çeyreğinde açıkladığı 15 milyon dolar ciro ve 100 milyon dolar zarar ile finans dünyasından da çok fazla eleştiri alıyor. Bird'ün kurucusu Travis bu zararın en büyük sebebinin ilk başta kullandıkları scooterların kısa ömürlerinden dolayı olduğunu söylüyor. Bird ve diğer elektrikli scooter markalarının kullandığı ilk nesil genellikle Çin üretimi olan scooterlar genelde 1 ay maksimum 1,5 ay ömre sahip oluyorlardı. Ancak başta Bird olmak üzere birçok büyük oyuncu kendi scooterlarını üretmeye başladılar. Bird'ün kurucusu Travis Van der Zanden'e göre Bird gibi elektrikli scooter markalarının karlılığa geçebilmesi için elektrikli scooterlarının ortalama 6 ay ömrünün olması gerekiyor. Bird Mayıs 2019'da ortalama ömrü 1 sene olan Bird One ismini verdiği kendi scooter markasını hayata geçirdi. Ağustos 2019'da ise Bird 2 yani Bird 2 ismini verdikleri modelde pil ömrü %50 daha uzatıldı. 2019 yılında büyümeye ve karlılığa odaklanan Bird, 120'den fazla şehirde 10 milyonun üzerinde sürüş yaptırdı şu ana kadar. Amerika Birleşik Devletleri Ulaştırma Bakanlığı'nın rakamlarına göre 2019 yılında sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde
neredeyse 39 milyon kez elektrikli skuterlarla sürüş yapılmış durumda. Ocak 2017'de Brad Bao ve Toby Sun tarafından Kuzey Carolina Üniversitesi kampüsünde bir bisiklet paylaşım platformu olarak kurulan Lime Bike, elektrikli scooter kategorisindeki büyümeyi görerek bu oyuna girdi. Elektrikli bisikletlerden ziyade elektrikli scooter'a odaklanmaya karar veren Lime Bike, ismini de Lime olarak değiştirdi ve şu ana kadar toplam 750 milyon dolar yatırım alıp 2,4 milyar dolar değerleme ile dünyada da Bird'ün en büyük rakibi haline geldi. Uber ve Lyft gibi büyük oyuncuların da bu pazardaki fırsatı görerek kendi markalarını çıkarmaları ve satın alma yapmalarıyla birlikte elektrikli scooter pazarı rekabetin gittikçe arttığı ama çok da hızlı büyüyen bir pazar haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyada hızla büyüyen ve rekabetin arttığı bu pazarda son dönemde Bird, San Francisco merkezli Scoot'u satın aldı ve çok yeni bir güncelleme ile ise Berlin merkezli hem Avrupa'da hem de Orta Doğu'da büyümeye devam eden Cirque adlı elektrikli scooter markasını satın aldı. Yine 2019 yılı içinde Lime ise Uber'le bir işbirliğine girdi. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Uber uygulamanızdan Lime elektrikli scooterları bulup kullanabiliyorsunuz. Lyft ise kendi elektrikli scooter ve elektrikli bisiklet markalarıyla hizmet vermeye devam ediyor. Bird'ün öncülüğünde başlayan elektrikli scooter pazarı dünyada da çok hızlı büyümeye devam ediyor. Avrupa'da, Orta Doğu'da ve Asya'da çok büyük yatırımlarla ciddi startuplar kurulmaya başlandı. Türkiye'de de ilk elektrikli scooter girişimi olan Mart 2019 yılında hayata geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Bird ve Lime başta olmak üzere birçok büyük oyuncu scooterlarda açılış ücreti olarak $1, sonra seyahatin her dakikası içinde 15 centten başlayan fiyatlar alıyorlar. Türkiye'de ise henüz çok yeni olan Mart'ı elektrikli scooterlarını kullanabilmek için açılış için 1,99 yani 2 lira ve her dakika kullanım için ise 59 kuruş bir ücretlendirme yapıyor. Kaliforniya ziyaretimde sokaklarda tamamen telefonumda çektiğim bazı elektrikli scooter görüntülerini de burada paylaşıyorum sizlerle. Bu bölümü hazırlayana kadar Türkiye'deki Martı markasını hiç denememiştim. Ve dün Levent'te ofisimin olduğu bölgede Martı uygulamasını indirerek bu deneyimi bir yaşamak istedim. Özellikle Amerika ile kıyasladığımız zaman kafamda tabii ki çok soru işaretleri var. Kaliforniya'da çok yakın bir arkadaşım aslında arabasıyla yarım saat gidebileceği iş yerine uzun süredir Bird ve Lime kullanarak gittiğini ve hem maddi olarak bundan çok kazançlı olduğunu hem de çok ciddi zaman kazandığını bana söyledi. Ve buna benzer birçok hikaye duydum. Örneğin iş yerine giderken toplu taşıma kullanan Amerika'da ama toplu taşımadan sonraki noktada iş yerine ulaşmak için eskiden Uber ya da Lyft kullanan ya da mecburen aracıyla işine giden birçok insan şu anda aslında o son last mile dediğimiz son gidecekleri kısa mesafeyi elektrikli scooterlar kullanarak ulaşmaya başladılar. Bu paylaşım ekonomisinin önemi ve araç kullanımının azalması anlamında çok büyük pozitif bir etki. İstanbul gibi iniş çıkışlı bir coğrafyası olan Yeditepe'li bu şehirde Martı gibi yeni nesil elektrikli scooter girişimlerinin günlük hayatta iş ev arasında ne kadar sıklıkla kullanacağı ve insanların buna ne kadar çabuk alışacağı konusunda çok emin değilim. Ama şu anda görüntülerini izlemekte olduğunuz Martı deneyimim benim açımdan çok pozitif geçti. Özellikle ofisimin çevresinde yakın mesafelerde gideceğim kısa toplantılarda taksi ya da kendi aracım yerine bu tarz bir elektrikli scooter'ı çok rahat kullanabileceğime eminim. Mart 2019'da Türkiye'de kurulan Martı markasının kurucusu Oğuz Alper Öktem'in Webrazi kurucusu Arda Kutsal'la yaptığı röportajı da şuraya bırakıyorum. Markayı merak edenlerin ilgisini çekebilecek detaylar ve rakamlar var. Bu röportajda en çok öne çıkan ve son haftalarda bizim sektörümüzde en çok konuşulan konulardan birisi ise 2019'un son çeyreğinde yani Ekim, Kasım, Aralık 2019'da Martı'nın neredeyse 5 milyon dolar harcamış ve zarar etmiş olması. Mikro mobilite kategorisinde elektrikli scooter markası Martı ile birlikte Türkiye'de başlayan bu alan eminim önümüzdeki dönemde çok yeni oyuncuların girmesiyle birlikte hızla büyüyen sektörlerden birisi olacak. Bird ilk kurulduğu dönemde elektrikli scooterlarının
hem toplanıp şarj edilmesi hem doğru lokasyonlara bırakılması ve bakımların yapılması için çok ciddi boyutta bir ekip çalıştırıyordu. Bird, Lime gibi büyük oyuncuların pazara girmesiyle birlikte burada yepyeni bir sektör daha doğmuş oldu. Şu an örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde telefondaki uygulamanızla Bird Charger olabiliyorsunuz. Yani bunu bir yarı zamanlı ya da full time iş olarak Bird elektrikli scooterlarını sokaktan toplayarak evinizde, ofisinizde ya da garajınızda şarj ettikten sonra doğru lokasyonlara tekrar bırakarak bu işten para kazanabiliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Bird Charger'lık ya da Lime Juicer denen sadece elektrikli scooterları toplayıp şarj edip ve tekrar bırakan çok ciddi freelance çalışan bir kitle oluşmaya başladı bile. Bir elektrikli scooter ortalama 4-5 saatte full şarj edilebiliyor. Bu işi yapan insanlar genellikle akşam 9'dan sonra uygulamalarına bakarak çevrelerindeki en yakın elektrikli scooterları toplayıp dediğim gibi evlerine, ofislerine, garajlarına getirip şarj ettikten sonra sabah 7'ye kadar onlara verilen harita üzerindeki lokasyonları bırakarak bu işten para kazanıyorlar. Bird ve Lime markalarında elektrikli scooter şarj ederek para kazanan insanların bloglarında, YouTube kanallarında duyurduklarına göre ortalama bir elektrikli scooter şarjından $5 ile $20 arası para kazanıyorlar. Bu işi ciddi şekilde yapan büyük kamyonetleriyle, pick-up'larıyla bir gecede çıkıp yüzlerce elektrikli scooter'ı toplayıp gece şarj edip sabah tekrar doğru lokasyonlara dağıtan birebir insanları gözümle Kaliforniya gittiğimde gördüm ve çok ilgimi çekmişti. Şu an gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da ve gelişmekte olan ülkelerde yeni başlayan bu kategorideki oyuncular kendi ekiplerini kurarak hem elektrikli scooter'ların şarj edilmesi hem de bakım işlemlerini full-time çalışanlarıyla yapıyorlar. Bird ve Lime'ın öncülüğünü yaptığı mikromobilite kategorisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı şehirlerde belediye ile yaşanan regülasyon sorunları bulunmakta. Hem özel sektör tarafında hem devlet tarafında dünyada oluşan bu yeni kategoride bir uzlaşma yolu arayışı hep devam etmekte. Elektrikli scooter markaların girdikleri yeni şehirlerde yaşadığı iki tane ana sorundan birisi sürücü güvenliği, ikincisi ise o şehrin halihazırdaki düzenini bozmamaya yönelik yaptıkları çalışmalar. Bird son dönem başlattığı uygulamada kask kullanan ve elektrikli scooter bıraktığında kaskı ile birlikte fotoğrafını çekip uygulamada paylaşan kullanıcılarına bir sonraki kullanımları için kredi yani indirim vermeye bile başladı. Elektrikli scooterların yarattığı kazaları azaltabilmek için belediyeler Bird ve Lime gibi önde gelen elektrikli scooter markalarıyla çok yakından çalışmalara devam ediyorlar. Hem insanların hayatını kolaylaştıran hem de doğaya ekolojik anlamda katkıda bulunan bu yeni nesil elektrikli mikromobilite kategorisi çok yeni olduğu için özellikle regülasyon anlamında kısa vadede tabii ki sorunlar yaşayacak. Ama müşterinin talep ettiği ve bu kadar hızlı büyüyen bir sektör kesinlikle engellenemeyecek ve bütün dünyada orta uzun vadede büyümeye devam edecek. Toparlıyorum yavaştan. Var mı kaçırdığım bir şey? Abi bir kere de abone ol desin, hiç abone ol demedik. Bu kadar video var. Ne diyeyim? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın mı diyeyim? Oğlum manyak mısın lan? Çana basmayı unutmayın. Oğlum insanlar çok yoğun lan. Hani gerçekten faydası olan zaten abone oluyor. Salak millet her 2 seferinde saniye. abone ol mu diyeceğiz ya. Yakından takip ettiğim paylaşım ekonomisi ve mikromobilite kategorisinde kısa orta vadede olacak gelişmeler şimdiden beni çok heyecanlandırıyor. Bugün size dünyada ilk elektrikli scooter kiralama markası olan Bird'ün hikayesini anlattım. Bir sonraki marka hikayesinde görüşmek üzere.